Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Bang ei ta tua Kha Siangtho in hong nuisak hi cih la khat om ven maw? En bel sa thei sam kei ni maw? Sa thei ni. Na na kiging bo, dah sawt lo in a sa pah ding hi hang ei. Tuni in ah tukum a dingin ah khatvei, Pentecost ni hun khatvei i ngah kik manin ah Pasian i pina phat masa hang. Tu laitakin ah leitung mun tuam gam tuam ah Pentecost ni thu tawh kisai hih nidang sangin ah kigen zaw deuh ding a, ahi zongin pawlpi pawlkhat ten ah gen zong gen vet lo ding. Tuni Pentecost ni hi ei a ci ziau zong om ding hi. Ahi zong pawlkhatte leuleu ah Pentecost ni i thupina bang hangin ah Pentecost ni kibawl hiam cih zong tampi tak kigenna om ding hi. In tuni i thu kikup ding tawh kisai-in, a lai-in zong a vekin ah kong pia khin a, a banban in ah i sim kawm in ah kikupna nei ding hi hang. Lai Siangtho mun khat hong sim phot ding a, tua khit tak ciang mun dangte pai ding hi hang. Mate 16, a neu 18 pan 19. Hong sim masa ding hi. Ken kong cihna, nang Peter na hi hi. Hih suang tungah ka pawlpi ka lam ding hi. Hell khua kongkhakte in tua pawlpi a zo kei ding uh hi. Vantung gam kong honnate nang kong pia ding hi. Nang in leitungah na hen khempeuh vantung gamah kihen ding hi. Leitungah na phel khempeuh vantungah zong a kiphel ding hi. Sawltak a lian 2, a neu 14 pan sim ni. Tua laitakin 11te tawh Peter dinga kiko-in tua mite kiangah thu a hilh in ah, Jerusalem khua a tengte khempeuh le Judah mite aw, note in hih thu na thei unla, ka thu a teltakin na ngai ta un. Tuhun in zingsang nai 9 ahih ciangin na uh bangun hih mite in zukham in a om kei uh hi. Hih thute kamsangpa Joel in a hilh ngeisa thu ahi hi. A nunung nite ciangin mi khempeuh tungah ka kha ka bua ding hi. Na tapate, na tanute un thu hilhkhol ding uh hi. Na tangvalte un mang a mu ding uh a, na putekte un mang a man ding uh hi. Sawltak a lian 2, a neu 37 pan sim lai ni. Tua mite in hih thu a zak uh ciangin a lung uh vut a, ute naute aw, bang ka ci hi ding uh hiam ci-in Peter a kipan a dang sawltakte kiangah a dong uh hi. Peter in, na mawhnate uh kisik kik unla, na vekpi un mawh kimaisak nadingin Jesu Khrist min tawh kibaptais un. Tua bang ni uh leh Kha Siangtho thupha letsong na ngah ding uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh kiciamna in note le na tate uh ahi zongin gamla a om Topa i Pasian in a sap ding mi khempeuh ading ahi hi, ci-in a gen hi. Hih gilo khang mite lak pan kigumkhia un, ci-in thudang tampi tawh hansuahin thu a hilh hi. Tua thu a mang mite kibaptais uh a, tua ni-in mi 3000 bang a kibehlap uh hi. Topa na thu siangtho simna i vek a ding le a um khempeuh a ding a thakin thupha hong piaksak ta hen. Amen. Leitungah om pawlpi a diakin ah Khristian pawlpi tampi takin ah ni thupi nite ah a ngaihsut uh lungdam bawl Christmas ahi zongin, Topa Jesu hong sih ni Friday ahih kei leh Easter Sunday cihte zongin kithupi ngaihsut mahmah in ah lungdam bawl bang leitungah thang mahmah in ah Pasian thu um lote nangawn in zong hih lungdam bawl a thei lo kuamah om lo hi. Ahi zongin ah a theih loh khat, a kisel, a thupi mahmah khat ahi Pentecost ni i cih pen bang hiam cih tuni-in ah tawmno sung kikum ding hi hang. Khangluite in ah khulum phul nang leikha in petlep cih paunak hong nei mah bangin ah Pentecost ni pen a phulum ahi pawlpi a piankhiat nadingin ah a leikha hong suak hi. Leitungah pawlpi tampi in ah Pentecost ni pen a thu in thei mahmah zong, lon ngah zong kizasak, calendar zong suang ahi hangin ah hih Pentecost ni pen Khristiante adingin bangin kimang hiam cih peuhmah ngaihsutin nei lo in ah phawkkhak in ah ciapteh ding bekin na na ngaihsun uh hi. Tua leh tuni in ah leitungah thupi mahmah napi in ah phawkkak kinei khol lo pen nakpi takin ah kikum nuam hi a. Hih thu i theih nading le a thupi lam i theih nadingin ah Pentecost a kici limlim bang hiam cih tua kan masa phot ding hi a. Pentecost kici pen Greek pau hi in ah, Pentecostos cih pan a kila hi in ah, a thu limlim in 50 cihna hi. 50 cihna hi a, koi pan a kisim to a Pentecost ni kici hiam cih i et tak ciangin ah, Judah te in ah pawi nam sagih nei ahi ve. Tua pawi nam sagihte lakah a lina hi in ah, tua buk pawi ahi zongin, anthak pawi ahi zongin cih, silngo sawh loh anlum pawi ahi zongin cih bang na na nei in ah, tua lakah a thupite lakah a nihna hong suak hi. Hih pen an lak zawh ciangah kibawl lungdam kohna pawi zong kici ahi ve. Ei Zomite adingin ci ni ci leng Tu Khuado tawh kibang pian ahi ve maw? Tu Khuado hi. Hih laitakah zong nipi kal pawi ci in ah, nipi kal khat vive a kisim to, nipi kal sagih, ni 29 khit ah a ni 50na zong kici in ah, tua ciangin ah Mosi tungah Pasian in ah thukham 10 a piak ni zong tawh kituak hi. Tua pen Topa Jesu a sih zawh, a thawhkik, a si a thawhkik zawh ni 50 cinna tawh kituak in ah, tua ni pen Pentecost ni tawh kituak ahih manin Judah mite pen Jerusalem ah nam 12 kikhawm a, tua kikhop laitakin ah a piang thu ahi hi. Hih laitakah Khristiante adingin ah sawltakpite tungah Kha Siangtho a kipiak ni in ah, mi nam 17te in ah Kha Siangtho a kipiak tak ciangin ah, deihtakin huihpi nung bangin ah hong ging in ah, mite lakah hong kizel pempang hi. Muh pen kimu thei khol loin ahi zongin ah, a ging kiza thei in zong, a lungsim ah zong kithei thei in ah, tua pen a vekpi tungah dim hi ci. Tua in ah hih Judahte hun lai in ah Hebru kam in ah Shavuot a kici nipi kal pawi pen, tua ni in ah Egypt saltanna pan ah a pai zawh, paisan pawi zawh tong tawh kituak pawi nam thum nam li bang kithuah pai manin ah, kum khat sunga pawi a simte lakah lawp penpen le a nidanga pai zo lote in zong tua ni pen pai loh phamawh cih zah dongin ah a vekin ah sawm ahih manin mi tampi tak om in ah, tua ni in ah pawi thupi mahmah om a, tua Kha Siangtho a tun tak ciangin ah lamdang sa mahmah in ah, zukham bang sa liang uh hi. Zukhamte omdan pen tel tek mawh khol kei um ing maw? Amen. Ei zong hih laitakah thu kong gen hangin ah zukham ngei lo zong kici thei tuan lo hi. Zukhamte omdan zong ken zong thei ing a, tam ve hih loh hangin ah zukham zia zong kei zong na na khansa ngei hi. Tua ahih manin ah zukhamte omdan pen pawlkhat bang pen bang a thuam lo napi nuinui pongmawk zong om ahi ve. Dik mahmah zong nuinui lo, zong gilo se lo. A iang pawlkhatte pen a lunglen cih taka leng kapkap, a phawk loh ding teng phawk, a ngaihsun loh ding teng ngaihsun. Tuate pawlkhat leuleu pen a zukham loh laitaka a dik mahmah khawng pen gilo cih taka gilo in thu zong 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 zong. A tate khawng pang bet sui phei a sui, sui a zi nei bang ahih leh a zite khawng a bil nuai a taw sui. Nidanga a ko ngei loh teng ko. A zingsang khawnga inn lua kisa liak dakdak a i tak tak cianga na ciah nop le ciah, nang bang numei lel tak. Hana zong phei leng tam mahmah lel inteh cih khawnga a gen zong tampi om ahi ve. Tua na zukhamte omdan a kapkap ahi zong a lualua zong tampi tak om hi. Tua tawh kibang ahi bangin 11te ding to in ah, ute naute aw, tuni pen na theih uh bangin zingsang nai 9 in ah Judah mite ngei in ah zu kidawn ngei lo hi. Joel kamsang pan ah, Joel a lian 2 a neu 28 pan 32 ciang kal sim lehang, ni nunung ni tak ciangin na tanu na tapate tungah kha kibua ding a, mangmu in mangman ding hi, ci-in ah a na genkholhna tangtunna hi, ci-in ah gen to, gen to, gen to in ah, Jesu thu bekbek gen, gen, gen in ah, zan lamah na thauh Jesu pen Pasian in thokiksak in ah, tun Topa le Khazih a suak zo hi, ci-in ah a gen khit takteh, a ngaiza khempeuh a lung uh vuh bangin na in ci. Vuh bangin na cih tak ciangin ah, a lungtang pen dawt bangin, temta a dawt bangin na cih tak ciangin ah, na mahmah ding cihna ve maw? Vuh bangin na hi ci. Tua le tua laitakin ah a cihna hong theih peuhmah lo in ah, vuh banga a na lungtang dam nadingin ah, ute naute aw, tua le hotkhiatna ka ngah theih nadingun bangci gamtata, bangci san ding kei, bangci up ding kei uam ci-in ah, Peter zu a kipan sawltak dangte kiangah dong hi ci. Tua ni tu lai, tua ni tua hun laitakin ah, tu lai hi leh mi tampi in ah, pawlkhat in ah, Jesu Khazih Honpa Gumpa sangin lai laitakah hong ki-ap in, tua hi leh gupna na ngah ding hi ci-in ah pawlkhat in gen kha ding hi. Pawlkhatte leuleu in ah, ko pawl hong suak lecin gupna ngah ni teh a ci hong pawlkhat om ding hi. Pawlkhatte leuleu in Jesu Honpa Gumpa sangin la Sabbath tangin ci leh a lungkim zong om kha ding hi. Mi pawlkhatte leuleu in Jesu Khazih Honpa Gumpa sangin la tui kithei in a ci zong pawlkhat om kha ding hi. Ahi zong tuni-in ah leitungah pawlpi le makaihna le upna dan tampi tak a om ahi zongin, sawltakte na tua na na ci lo a, ute naute aw, bangci gamtat ding kei uam ci-in ah a na dot tak ciangin, koici danin na dawng hiam cih leh, na mawhna uh kisik kik un la, na vekpi un mawh kimaisak nadingin Jesu Khrist min tawh tui kiphum un. Tua hi leh Kha Siangtho piak khong na ngah ding uh hi ci-in ah na na gen hi. Hih kiciamna pen note le na tu na tate ahi zongin, gamlapi a om Pasian a sap ding mite khempeuh a dinga hong piak ahi hi ci-in ah na na gen hi. Tua bangin thu dang tampi tawh hansuah a, tua thu a mang mite khempeuh tua ni-in ah kibaptaih in mi 3000 bang a kibehlap uh hi ci-in ah Lai Siangtho sungah na na kigen hi. Ute naute, tuni-in ah Pentecost pen bang hiam cih den in ah kigen zo hi hang. Tua ciangin ah a thupianna tawh kisai-in Kha Siangtho tungin ah mite kisik kikin gupna hotkhiatna ngah nuam in ah a lungtangte kitam in ah a va dot tak ciangin Pasian in ah a gupkhiat theih nadingin ah hotkhiatna a ngah nading na na gen hi. Tua bang a genna ah Thuciam Thak pawlpi hong dinkhiatna thu a thupi pen hong suak a, tua pen Lai Siangtho sungah den i sim bangin Mate a lian 16, a neu 18 pan 19 ah Topa Jesu leitungah vak lai-in ah mun khat ah khawl in ah a nungzuite tawh, a nungzuite dongin ah, mite in kei kua hong ci a hiam, kei pen kua hong sa hiam ci-in ah na na dong a, pawlkhat in ah nang pen kamsang khat peuhpeuh hi ni teh, ahih kei leh pawlkhat in ah Elijah hi ni teh, ahih kei leh vantungmi khat peuh hi ni teh ci-in ah na na dawng kawikawi a, tua leh no kei kua hong ci na hi uam ci-a a dot tak ciangin ah Peter zu in ah nang pen van pana hong pai a nungta Pasian sathau nilhpa Khrist na hi hi ci-in a dawn tak ciangin Topa Jesu thukim lua mahmah a, Peter zu aw, nang thupha na ngah ding hi. Hih theihna pilna pen lei pana hong pai hi lo, nang theihna hi lo in ah tunglam pana hong pai hi. Nang Peter na hi hi. Hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding hi. Hell khua kongkhakte in tua zo lo ding hi. Vantung gam kawmna tawhtangte nang kong pia ding hi. Lei-ah na hen khempeuh vanah kihen ding a, lei-ah na phel khempeuh vantungah zong kiphel ding hi. Amen. Ci-in ah na na gen a, tua ni-in ah Peter zu tungah vantung gam kawmna tawhtangte na na pia hi. Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Ute naute, tuni-in ah leitungah thu upna, thulai kilaih kei leh a tuamtuam kimakaihna tampi om hangin Lai Siangtho lo buang a muantak ding khat zong om lo hi. Amen. Thusuak bangzah ta in om a, nang gupna ngah ni teh, ngah kei ni teh ci ahi zongin, vantungah gupna ngah tampi mangmuhna mu ing ci ahi zongin, hell gamah tampi mu ing ci ahi zongin, tampi om hangin ah Lai Siangtho lo ngal kimang lo ding ahih manin ah tuni-in ah Lai Siangtho sungah om bang hiam cih hoihtakin ah i kikup a i sut dingin ah hong zawn nuam ing. Peter cih pen Greek Petros kici a, Petros cih pen suangneu a cihna hi. Nang pen Petros na hi hi. Tuate suangpi a cih tak ciangin ah amah mah Pasian ahihna, Jesu amah le amah a kigenna zong hi a, tua ciangin ah Peter zu kam pana pusuak ding, Peter zu tungah a ap tawhtang zong tua Petra a ci nuam hi. Tua a thu tungah ka pawlpi ka lam ding hi na na ci ngiat in ah tua bangin a na vaikhak hi. Tua laitakin zong a man thei lo in ah a ngak hi lel a, tua bangin ah na na om toto hi. Luka 24, a neu 47 pan 49 i sim tak ciangin ah Topa Jesu si-in kivui-in thokik a, a nungzuite tawh ni 40 sung a kikholh khit ciangin a van kah diktak laitakin thu na na vaikhak in ah a nungzuite in ah Lai Siangtho thu a theih nadingin a honsak hi ci-in ah Luka 24:47 pan 49 sung, 45 pan 49 sungah kimu hi. Ama min tawh mawh kisikna thu le mawhmaisakna thu Jerusalem khua pan kipan mi pawl khempeuhte kiangah kigen ding hi ci-in kigen hi. Hih thute ah teci na hi uh hi. Pa thuciamna kong pia ding hi. Ahi hangin vantung pan vangliatna na ngah matengun hih khua-ah na ngak lai un ci-in ah vaikhak hi. Sawltak a lian 1 neu 8 ah zong Jerusalem khua pan kipanin ah Judah gam, Samaria gam, leimong dongah ka teci na hi ding uh hi ci-in ah vaikhak lai hi. Tuni-in ah hih thute i et tak ciangin Topa Jesu kha tawh hong pai ma-in aman koici dan a a pawlpi lam ding a koici phut ding cih pen hih laitakah na na kigen khol hi. Hih laitakah i tel mahmah ding thu khat om in ah, Pentecost ni ma peuhmah in ah pawlpi cih bang a na om nai hi lo hi leitungah. Pawlpi na om lo in bangte om hiam cih leh kikhopna ahih kei leh synagogue a kici Lai Siangtho simna, thukham lai zialte a simna synagogue cihna na nei kawikawi bek a, ahih kei leh kikhopna cih bang na nei bek a, pawlpi cih bang, ecclesias kicihna Greek tenah saptuam ahih kei leh kohtuam cih bang a na om nai hi lo hi. Ahi zongin ah Pentecost ni tak ciangin ah hih bang teng piang ding hi cihna a genkhol, a genkhol, a genkhol tak ciangin pawlpi kici pen a om nai het lo, a om ding a a gen hi bek a, bangmah om nai lo hi. Jesu min zong thupi mahmah, Topa Jesu zong ama sisan hangin ah i mawhna tang ding a a luannate zong, a sisan hang a mawhmaina i cihte zong thupi mahmah hi. Ahi zongin ah a min tawh kisai-in bangmah vangliatna zong nei nai lo hi. Pentecost ni ma peuhmah in Jesu min zong kizang lo hi. Jesu a nungzuite in ah a min thei, mi khempeuh in zong Jesu pen a theih. Ahi hang a min peuhmah tawh dawi zong kihawlkhia thei nai lo. Ama kul le a hawlkhia thei bek. A min peuhmah in vangliatna nei nai lo. Tua bangin a om laitakin ah a nungzuite kiangah a vaikhak khit phet a sawt loin ah van a kahpah a, a nungzuite zong Jerusalem khua pai in ah dei tungnungah thu ngen ni loin ni 10 na ngak a, tua laitakah mi 120 na kihel uh hi. Tua mi 120 te thu a ngetnget zawh ni 10 ni in ah Kha Siangtho tung a, den a i gen bangin pawlpi a pian nading a Pasian vaikhakna tua ni in na na tangtung bek in ah, hih laitakah a thulian mahmah thum pawlpi a din theih nadingin ah hih tungah ka pawlpi ka lam ding hi a cihna nam thum na na om hi. Na mawhna uh kisik kik unla, Jesu Khrist min tawh kibaptais un, tua hileh Kha Siangtho na ngah ding uh hi cih. Khatna ah kibaptais ding, ama vi sep ding a, Topa Jesu sihna, kivuina, thawhkikna a up khit teh a mawhna kisik kik ding. Jesu Khazih min tawh kibaptais ding, tua ciang Kha Siangtho ngah ding cih hih thu thum tawh a na ding hi. Hih tawh kisai in ah ngaihsut khelhna ahi zongin ah telzawh lohna, leitung a Khristian pawlpite lakah khang mahmah in ah tu laitakin ah, suakta zo lo, Topa Jesu min pen suakta zo lo in ah a om laitak hi a. I suah khit teh zong pau zong pau thei nai lo, kap theih ciang bek a i om laitak nangawn ah a mawhsa i suahna pen i luah suksuk mawhna hi. Tua luah suksuk mawhna pen Roma a lian 3 a neu 23 ah, mi khempeuh amah uh a Pasian maipha ngah ding kisia hi. Roma a lian 6 a neu 23 ah mawhna thaman in sihna hi ci. Tua na hih mawhna thaman sihna cih pen i luah suksuk mawhna nangawn tawh a kisi ding kim lai pen, i luah suksuk mawhna pen koici dan a hong kimaisak hiam cih leh, nidang lai thuciam lui hun lai in ah biakbuk ci-in ah khen, dei thum in na na kikhen hi. Gamlak biakbuk ah a inntual lam, a lutcilna lam pen, inntual lam pen biakbuk a tual laizangah sagawh biakna kikoih a, tua sagawh biakna khit tak ciangin ah a zomah kisilna kuang kikoih in ah, tuikholna kuang kikoih in, tua khit tak ciangin ah a zomah a veilamah kham meivak sagih a kikoihna om in ah, tua khit tak ciang a lai-ah paknamtui halna bizuno bang dan khat om in ah, tua ciangin ah a taklamah moh nekna, khomun nekna pheng 12 na na kikoih a, tua ciang tuate nungah hih bang dan in ah kidalna letmat li bangah a sah, a sah mahmah na na koih a, tua a nung lamah thukham singkuang na na kikoih hi. Tua thukham singkuang sungah bang teng om hiam cih leh manna koihna khambel tawh, Aaron ciangmeng tawh, thukham 10 suangpek tawh hih nam thum na na kikoih hi. Tua lamah vantungmi in ah a sun a zan cing a, kum khat in ah khat vei mawhsutna na nei hi. Israel mite i tangthu sungah tua mawhsutna kum khat a khat vei pen a thupi pen hi. Tua ciangin ah mi khempeuh tua kum sung a mawhna khempeuh a sut dingin ah siampi lian pen pa a va lut zel hi a, tua a lut ma in ah tua a inn tual laizangah sagawh biakna nei masa hi. A sit bang lo sagawhna nei masa in ah, tua kum sima a kigo, tua sa kigo in ah sisan a luan khit takteh a ban a ban in ah kisilna pai, tua khit tak ciangin kham paknam, kham meivak hal, tua khit tak ciangin ah laizangah paknamtui hal, tua khit tak ciangin ah siampi note in ah a moh ne, khomun ne in ah tua bang om in ah siampipa bek lut thei in ah a nung lamah om a, a mawhna khempeuh pen tua bang a lut tak ciangin siampi lian pen pa in a mawhna teng sut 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 in ah a zenzen in Topa in ah a mawhna a maisak ding leh meikhu tua pen zam in ah tua siangtho pen munah meikhu va zam to hi. A zenzen in ah tua mawhna a mai kei ding leh ahih kei leh siampi lianpa in ah a hihna khempeuh ah hihkhelhna a neih leh hih laitak pan si nai lo in ah a sung lamah vantungmi in na sat lo in ah a sung lamah si hi. Tua a sih le a sih lo a kitheih nadingin siampipa in ah a puantual gongah siklongno 24 khai hi. Tua siklongno 24 a khai pen a nuntak le nuntak lo a kitheih nadingin a kengah khaukhih in ah siampinote in ah a pualamah ngak hi. Tua siklongno a tattat laiteng a nuntak lam kithei a, tua siklongno a tat nawn loh ciangin ah i siampipa pen dam hiam dam lai, dam nawn liam ci a theih nadingin ah a khausat zeuhzeuh in ah a tat nawn tuan kei leh i siampipa pen si ahih teh ci-in ah a keng tawng in ah kaikhia hi pualamah maw. Tua in ah kum khat in ah khat vei biakpiakna a kipia tua sagawhna munah a kul nawn lo dingin i Topa Jesu in ah nang le kei mawhna tangin ah a sisan hong luang a, tua pen i luah suksuk mawhna khempeuh a mai theih nadingin aman a tata hong tankhia hi. A kitan khempeuh ama lam panin ah tavuan a zo hi a, ahi zongin tua a umte khempeuh in ah gupna ngah ding tawh kisai in ci-in ah tua laitakah a sep ding ahih kei leh a zuih ding pawlkhat om lai hi. Hih laitakah nisim nuntak nai lo a, ka um mah hi, ka zui mah hi cihna tawh kisai in ah a sep ding pawlkhat om lai bek a, a zenzen in tua sisan tatna ciang bek lian tawh gupna a kingah hileh a um tawh a um lo tawh a tat khempeuh a veka hotkhiatna a kingah ding hi a, Khristiante zongin ngah ding, Khristian lote zong ngah ding, Jesu a umte zong ngah ding, a um lote zong ngah ding. Muslimte zong ngah ding, Hindute zong ngah ding, Buddhistte zong ngah ding. Mi Pasian om lo hi a cite zong a vekin a hotkhiatna ngah mang ding hi. Thuciam Lui lai-in zong tua gamlak biakbuk ah sisan luanna tatkhiatna hong khit in ah tua bek tawh khawl loin hih laitakah sumngo dal kuang sungah tui om a, tua laitakah kisil in ah siampite kisiansuah hi. Tua bek tham lo laitakah khammei vakna na om lai hi. Tua khit bek tham lo laitakah paknamtui halna cih pen Pasian tungah thungetna, a tawntungah thungetna om in ah khammei vak i cih pen Kha Siangtho etsakna hi. Tua Kha Siangtho khammei vak a vak khit tak ciangin a sung teng kimu ahih manin a vekin ah a thungetna ding mun ahi zongin a an nekna mun dia zongin a vekin mu hi. Tua ciangin ah siampi lian penpa a lutna mun ding zong kimu hi. Tuni-in ah tua i luah suksuk mawhna cih pen kum khat a khat vei sisan tawh a kibua gantang in ah hong kipiak manin ah Topa Jesu eite a dinga hong kipiakna, hong kitatna cih pen tua tuni-in ah i lungdam ko a, a hunhun a kha khat a khat vei Topa nitak an kuang i umkhopna pen tua hi. Tua ciangin ah a nihna ah, tua i luah suksuk mawhna banah a nihna ah Judah mite in Pasian thu a um lo sak kei un nak um lua hi. Um lua kisa in ah thukham khempeuh a vekin zui zo. Um lua kisa in ah miksi thovai nangawn that ngam lo zah dongin ah Farisaite bang thukham dan a zui zo mahmah uh hi. Um lua kisa in ah Topa Jesu nangawn pen thukham zui zo kei teh, tang kei teh ci-in ah na na mawhsak lai uh hi. A nungzuite tawh a gil uh kialin nipi ni-in ah, Sabbath ni-in ah buhvui a va zut bek zong mawhsak pah lian hi. Tua in ah thukham zui zo lua, um lua, ahi hang bang um lo hiam cih leh Topa Jesu Pasian ahih lam um lo. Lai Siangtho sungah Pasian a kicih pen a lawhna tampi om hi. Messiah a cih zong Pasian mah a gennopna hi. Almighty God a kici, a lian Pasian, a vanglian Pasian, Adonai a kici, El Shaddai cihte khawng zong Pasian a lawhna vive hi a, Messiah in sang lo ahih manin, Messiah in sang lo ahih manin ah tua up loh mawhna pen mawhna a lian mahmah khat hi. Topa Jesu a nungzuite tawh a vak lai-in ah biakinn ah zong pai zel, biakinn ah zong amah zong mi kikhopna teng mah va pai zel in ah thu va gen zel. A gen takteh Judah mite na ngaihngaih teh na ci na damsaknate khawng zong sang thei mah ung. Thupha na bawlnate zong sang thei ung, thupi sang. Ahi zong na thugen ka ngaihngaih uh leh nang le nang Pasian hi kici mawk cin tua bel sang thei vet kong ci-in ah suang tawh denlup dingin a suang tawm in ah zandel in ah Topa Jesu bang bu kawikawi liang ahi ve. Ka mitkha in mu ahi ve. Topa Jesu a thugen dan, Johan lian 8 sung en le hang. Topa Jesu pen va kigelkhia zel, tai zel in ah, tua le khatvei takteh a tai kawm a pen nung le hei vat dan hi tuak ahi ve. A bang ciang hi bang a lawmlawm. Ka ci na damsaknate, ka thupha bawlnate sang thei lo nei uh hang, bang hang a kei suang tawh hi ta hong den lup sawm nei uh hang cih takteh Judah mite in pen kiphasak taka ho do se ve. Na cidamsaknate khawng, na lamdang bawlte khawng le na thupha bawlnate pen sang thei lo mai ung. Ahi hang Pasian hing, mihing hing, mihing hi napi ci-in ah Pasian hing na cih pen sang thei vet kei ung ci-in ah deih taka suang tawh zandel hi mawk ahi ve. Tua manin ah tuni tuni-in ah Jesu i up mahmah hangin a tapa bek hi cih khawng zong tawh kibang ahi ve. Tua manin ah hih lai Jesu pen Messiah hi ahi zongin, Pasian taktak mi bang hong pai hi ci ahi zongin i up theih kei leh tua a min a ki-um lo hi mawk ahi ve. Johan sungah, Peter zu sungah, Anti-Khrist, ute naute aw, tu ni nungnung hi ta ciangin ah na lak uah Anti-Khrist om khin hi. Hoihtak na kidawm un. Mi tampi hong pai in ah kei Khazih hi ing ci-in ah a gen zong om ding hi. A man takpi kong cihna, Jesu in mipum bangin hong pai lo hi ci-a, Jesu mipum banga hong paina a nial khempeuh pen Antikhasi hi ci. Na inn ah zong na tungsak kei un, an zong na nekhawm kei un, thupha ngah in ci-in zong thupha na pia kei un ci lai hi. Tua hi-in ah tuni-in ah Jesu mipum bangin hong pai hi cih a um lo kha khempeuh pen Antikhasi ci-a, Jesu min i deih mahmah hang, Jesu min in vang nei lo mahmah ahih manin ah a um khempeuh in pen vangliatna zong a nei takpi hi. Hih laitakah a lamdang mahmah khat bang om hiam cih leh, Pasian in mi a zat nop peuh zang thei lo. Jeremiah Judah mite in Pasian thu a um lo sak kei un, nak um lua hi. Um lua kisa in ah thukham khempeuh a vekin zui zo. Um lua kisa in ah miksi thovai nangawn that ngam lo zah dongin ah Farisaite bang thukham dan a zui zo mahmah uh hi. Um lua kisa in ah Topa Jesu nangawn pen thukham zui zo kei teh, tang kei teh ci-in ah na na mawhsak lai uh hi. A nungzuite tawh a gil uh kialin nipi ni-in ah, Sabbath ni-in ah buhvui a va zut bek zong mawhsak pah lian hi. Tua hi-in ah thukham zui zo lua, um lua, ahi hang bang um lo hiam cih leh Topa Jesu Pasian ahih lam um lo. Lai Siangtho sungah Pasian a kicih pen a lawhna tampi om hi. Messiah a cih zong Pasian mah a gen nopna hi. Almighty God a kici, a lian Pasian, a vanglian Pasian, Adonai a kici, El Shaddai cihte khawng zong Pasian a lawhna vive hi a, Messiah in sang lo ahih manin, Messiah in sang lo ahih manin ah tua up loh mawhna pen mawhna a lian mahmah khat hi. Topa Jesu a nungzuite tawh a vak lai-in ah biakinn ah zong pai zel, biakinn ah zong amah zong mi kikhopna teng mah va pai zel in ah thu va gen zel. A gen takteh Judah mite na ngaihngaih teh na ci na damsaknate khawng zong sang thei mah ung. Thupha na bawlnate zong sang thei ung, thupi sang. Ahi zong na thugen ka ngaihngaih uh leh nang le nang Pasian hi kici mawk cin tua bel sang thei vet kong ci-in ah suang tawh denlup dingin a suang tawm in ah zandel in ah Topa Jesu bang bu kawikawi liang ahi ve. Ka mitkha in mu ahi ve. Topa Jesu a thugen dan Johan a lian 8 sung en le hang. Topa Jesu pen va kigelkhia zel, tai zel in ah, tua le khatvei takteh a tai kawm a pen nung le hei vat dan hi tuak ahi ve. A bang ciang hih bang a lawmlawm. Ka ci na damsaknate, ka thupha bawlnate sang thei lo nei uam, bang hang a kei suang tawh hi ta hong den lup sawm nei uam cih takteh Judah mite in pen kiphasak taka ho do se ve. Na cidamsaknate khawng, na lamdang bawlte khawng le na thupha bawlnate pen sang thei lo mai ung. Ahi hang Pasian hing, mihing hing, mihing hi napi ci-in ah Pasian hing na cih pen sang thei vet kei ung ci-in ah deih taka suang tawh zandel hi mawk ahi ve. Tua manin ah tuni tuni-in ah Jesu i up mahmah hangin a tapa bek hi cih khawng zong tawh kibang ahi ve. Tua manin ah hih lai Jesu pen Messiah hi ahi zongin, Pasian taktak mi banga hong pai hi ci ahi zongin i up theih kei leh tua a min a ki-up lo hi mawk ahi ve. Johan sungah, Peter zu sungah, Antikhazih, ute naute aw, tu ni nungnung hi ta ciangin ah na lak uah Antikhazih om khin hi. Hoihtak na kidawm un. Mi tampi hong pai in ah, kei Khazih hing ci-in ah a gen zong om ding hi. A man takpi kong ci-in ah Jesu in mipum bangin hong pai lo hi ci-a, Jesu mipum bangah hong paina a nial khempeuh pen anti Khazih hi ci. Na inn ah zong na tungsak kei un, an zong na nekhawm kei un, thupha ngah in ci-in zong thupha na pia kei un ci lai hi. Tua hi-in ah tuni-in ah Jesu mipum bangin hong pai hi cih a um lo kha khempeuh pen anti Khazih ci-a, Jesu min i deih mahmah hang, Jesu min in vang nei lo mahmah ahih manin ah a um khempeuh in pen vangliatna zong a nei takpi hi. Hih laitakah a lamdang mahmah khat bang om hiam cih leh, Pasian in mi a zat nop peuh zang thei lo. Jeremiah sim tak ciangin, Jeremiah 25, a neu 9-na. Jeremiah 25 a neu 9-na i sim takteh, en un, leilung lama a om minam khempeuhte le ka nasempa ahi Babylon kumpipa Nebuchadnezzar ka vaikhak ding a, hih gam le a sunga teng mi khempeuh le hih kima om gam khempeuh a sim dingin ka va la ding hi. Keimah in amaute ka susia khin mang ding a, amaute a tawntungin siacipin simmawhna ka thuaksak ding hi, ci-in Topa in kong gen hi, ci zen. Babylon kumpipa a cih pen kua hiam? Babylon gam i cih pen milim bia gam ahi ve maw? Ka nasempa ci zen hi, Pasian in. Tun Jesu Khazih tawh a hong kigamlasak khempeuh, Jesu Khazih Pasian a hong nolhsak, ama min a nial, nial ding ahi khempeuh pen Pasian in tuate zong ka nasem ci. Ama galte nangawn pen a mite a suksiatna ding a zang hi mawk ahi ve. I tel mahmah ding a maw? Ama galte nangawn, Pasian a um lote nangawn pen aman, huihpi nangawn ama nasem a a zat thei ahi ve. Peter zu nangawn a pianthak nading a akrui khat zang thei. Tua hi laitakah Jesu Khazih up loh mawhna pen upna bek tawh kimai thei ziau lo-in ah, ama min tektek tawh lo-in ah mai thei bek ahihna Lai Siangtho sung mun tampi a om hi. Tua ciangin ah a thumna ah mawhna bulte lakah nisim mawhna zong tulai pau le piangthak khin ding, kikhel khin ding. Mihing si le sa tawh kinungta lai ahih manin i lungsim ngaihsutna a kipan pumpi gamtatna zong kimawh kha ding hi. Tuate pawl pen Topa Jesu sisan luan kul nawn hi lo. Jesu min zong tawh kibaptais zong a kul zong hi lo. I mawhna lungsim kisik takin ah i mawhna pulakin thum le hang, amah in ah dikna tawh kidim ahih manin ah i mawhna hong maisak ding hi ci-in ah Johan masa lian 1 neu 9-na na om hi. Tua in ah hih mawhna nam thum pen khatna ah i luah suksuk mawhna pen eite ut le ut loh thu hi lo, i up le up loh tawh kisai lo. Topa Jesu in hong tan vilvel, hong tat khit takteh tua tatna a umte in ah aman kei tangin si hi ci ahi zongin, tua Jesu mahmah hangin ah kei ka nungta hi ci ahi zong a umte pen Jesu min tawh kibaptais ding a, tua khit tak ciangin ah nisim naisim ah i mawhnate pen upna tawh pulakin ah Pasian tungah thu ngenin ah thupna tawh maisak mai thei hi. Tua ciangin ah mi pawlkhat in ah hih si tawh, tui tawh, kha tawh pianthakna tawh kisai-in haksa a sak pen bang hiam cih leh tu laitakin ah mi pawlkhat in ah a sisan tawh kisai pen mi khempeuh in a up hi. A up hangin I sanna tawh kisai-in hih Pentecost ni tawh kisai-in um le um kei le aman hong tatna hi a, tua hong tat khit tak ciangin ka um mah hi, ka sang mah hi cih kipsakna le ama min mahmah a thupina i sakna, sanna in ah ama min tektek tawh kituiphum ding kal hi. Tu laitakin ah a tamzaw Pentecostal te lakah hih Kha Siangtho a sang, Pentecost ni a hong piang pawlpi a sangte lakah zong a kilamdanna pawlkhat om hi. Mangte in ah Apostolic ci-in ah tua nam khat le Pentecostal cih nam nih na nak hi. A nin bel Pentecostal veve hi. A kibang, a ki-unau hi. Ahi zongin ah Apostolic doctrine a kici, Apostolic upna pen Pasian khat bek, tua mi bangin hong piangin ah a min Jesu hi a, tua khat bek pen Pa, Tapa, Kha Siangtho in ah nam thum in hong kilang hi a cite i upna hi zaw deuh in ah, a up mah bangin amaute pen Jesu sisan a up khit tak ciangin ah Jesu min mah tawh kituiphum in ah Kha Siangtho ngah in kamtuam pah uh hi. Ahi zongin ah tua Pentecostal nam veve lakah tua Pentecostal namte in ah Kha Siangtho baptaina zong um in ah, ahi zong tua Kha Siangtho baptaina pen letsong namdang khat hi a, gupna tawh kisai lo hi ci. Gupna tawh kisai lo. Gupna taktak pen Jesu Khazih sisan in ah hong tatna i up khit nak leh a tawntung in ah gupna kitan thei nawn lo hi a cite pawl pen Pentecostal te hi. A tamzaw maw? Ahi zongin ah Apostolic Pentecostal a kici leuleu te pen Jesu Khazih Honpa Gumpa in ah sang bek lo in ah amah bek mah Pasian hi a, amah Jehovah in Gumpa hi cihna min hong puasuk hi a, amah pen a hun zui-in na khempeuh a piansakna Pa bangin kigen a, hong tatkhiatna ah Tapa kici a, eite hong khelna le eite hong ompihna tawh kisai-in Kha Siangtho kici hi. Cin tuate pen Apostolic Pentecostal kici. Ute naute, tuni-in ah leitungah Khristian a kicite lak veve ah Evangelical a kici gupna, hehpihna tawh gupna kingah hi a ci namte ahi zongin, Pentecostal a kici, Pentecost ni a Kha Siangtho hong kibuah sangte zongin, Apostolic a kici sawltak ahih kei leh nungzuipite upna a sangte zongin tua bangin na kikhen dimdiam hi. I ngaihsut tak ciangin ah leitungah i om laitakin vantungah i pai nading lam a bawlkhol i hih manin ah i kingaihsut mahmah ding thupi a, i tuak hell gam in return ticket nei nawn lo hi. Kum 1, kum 2 sung, kum 10 sung, kum 100 sung, kum 1000 sung khit tak ciangin ah hih thu hong kikhel kik ding hi cih theih pawl lo hi. A tawntung, a tawntung, a tawntung. Kum 1000 bei le kum 1000 mah hong kipan kik ding a, billion 1 bei le zong khat mah hong kipan kik ding a, tua billion 10 hun bei le zong a billion khat mah hong kipan kik ding a, a bei ngei nawn lo ding. Nuntak vet le nuam tawntung ding, i sih vet le si tawntung ding ci hi a. Ahi zongin i sihna pen khua phawk nawn lo nai loin dan thuak tawntungna ahih manin ah hih thu pen ngaihsut tak hi. Ute naute, tuni-in ah ei upna peuhpeuh Pasian hong sang ding cih hi leh phamawh lo hi. Ahi zongin ah Pasian in ah nang upna kei upna a na teh ciangin ah ama thu tawh na na teh ding hi. Mi pawlkhat in ah hih sawltakte upna ahih kei leh nungzuipite upna pen Judahte in ah Jesu that ahih manin amau a ding bekin Jesu min kisam hi ci-in ah a gen dong om thei hi. Hih pen Judah mite a ding bek ahi lohna hoihtakin sim ding hi hang. Sawltak a lian 2 a neu 39 i simsuk ciangin ah hih kiciamna pen note le na tu na tate zongin a cih takteh, note cih ciangin ah a gei-a Judah mite a genna hi. Tua ciangin ah gamlapi a om Pasian sap mite a ding a cih tak ciangin ah Gentile-te a genna hi a, Efesa a lian 2 a neu 11 pan 13 a sim ciangin, Efesa a lian 2 a neu 11 pan 13 i sim ciangin ah, siangtakin kitel hi. Tua ahih ciangin khut tawh kibawl ci le sa kiciamna a om thuciamna thute tawh kikum loin, lametna om loin, leitungah Pasian nei loin na om uh na ngaihsun ta un. Ahi hangin nidang lai-in gamlapi ah a om note in tu-in Khrist si hangin Khrist Jesu kiang nai na tung zo uh hi, ci. Nidang lai-a gamlapi a om note na cih tak ciangin ah Gentile-te a gen nopna hi. Ute naute, Jesu singlamteh pen Gentile-te a ding bek hi lo hi. Judah-te a ding zong hi. Tua mah bangin Jesu min zong Judah-te a ding bek hi lo in ah Gentile-te a ding zong hi. Tua manin hih laitakah Jerusalem khuapi ah hong ding masa, pawlpi masa penpen i kingakna bulpi hoihtakin ah i ngaihsut kik a, i sut kik tak ciangin ah Jehovah in hong gumkhia hi cih min a pua Jesu kici tungah a kilam pawlpi hi a, amah bek Pasian ahihna tungah kinga in ah, amah bek Pasian ahihna a ki-up nading pawlpi tungah a kinga hi. Hih tawh kisai in ah Christianity a kici, Christian biakna i cih pen a bul koi pana hong mengkhia hiam cih leh, Judah mite ahih kei leh Israel mite tungtawna hong mengkhia to, hong piangkhia hi. Thuhilhkikna lian 6 a neu 4-na i et ciangin ah, Israel mite aw ngai un, eite Topa Pasian Topa khat bek ahi hi. Na lungsim khempeuh, na kha khempeuh, na pilna khempeuh, na hatna khempeuh tawh mah na um ding uh hi, na it ding uh hi ci-in na gen hi. Tua ciangin ah Judah mi khempeuh, Israel mi khempeuh tungah khangvai khangna kineih cikmah hun a, a neu pana kipan mangngilh vet loh dinga a vaikhak pen bang hiam cih leh, Shema kici in ah, Hebrew te in ah Shema a cih pen amau mangngilh vet loh ding thupiak a cihna. Tua pen amau Shema ci-in ah, a tom a lawhna amau Shema ci. Tua pen na lup ma un zong gen unla, na thawh ciang un zong gen gen unla, na lam pai laitak un zong gen ding, na bang tungah zong suang ding, a sunglam ahi zongin, a pualam ahi zongin, tua ciang na talsuan ah zong nei ding, khutbua ah zong nei ding, na tate kiang zong gen gen ding a cih pen Israel mite in ah a mangngilh vet loh dinga thupi a sak penpen Pasian pen khat bek hi, Topa pen khat bek hi cih pen Israel mite i upna bulpi hi. Tua mah bangin ah Thuciam Thak ah Paul in na na kipsak hi. Korintu masa a lian 8 a neu 6-na ah, Korin masa a lian 8 a neu 6-na ah, a kihaih vet loh ding hi laitak a na na gen hi, hong sim ding hi. Pasian khat bek ahi Pa sung pan na khempeuh piang a, amah bek adingin eite i om a, tua Pasian khat bek i nei hi. Topa khat bek hangin eite a kipan na khempeuh A pianna Jesu Khrist khat bek hi nei. Pasian in pahtawina minthanna tang tawntung ta hen. Tua bek tham loin Johan, nungzui Johan in ah, Johan masa lian 5 neu 20na ah Pasian pianzia pilvang takin na na gen hi. Johan masa lian 5 neu 20. Tua banah Pasian Tapa a hong pai a, thuman thutak Topa i theih nadingin pilna hong piak thu zong i thei hi. Tua tham loin a Tapa Jesu Khrist ahi tua thuman Topa sungah i om hi ci-in i thei hi. Hih Topa in Pasian taktak ahi hi. Nuntak tawntungna zong ahi hi. Ka taneute aw, milimte na tang un ci. Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Ute naute, Pasian khat sanga a dang a tamzaw om hi cih pen milim biakna nam khat hi ci-in ah a na gen nuam hi. Kiciamna a om, thuciamna thute tawh kikum loin, lametna om loin, leitungah Pasian nei loin na om uh na ngaihsun ta un. Ahi hangin nidang lai-in gamlapi ah a om note in tu-in Khrist si hangin Khrist Jesu kiang nai na tung zo uh hi. Nidang lai-a gamlapi ah a om note na cih tak ciangin ah Gentile-te a gen nopna hi. Ute naute, Jesu singlamteh pen Gentile-te a ding bek hi lo hi. Judah-te a ding zong hi. Tua mah bangin Jesu min zong Judah-te a ding bek hi lo in ah Gentile-te a ding zong hi. Tua manin laitakah Jerusalem khuapi ah hong ding masa, pawlpi masa penpen i kingakna bulpi hoihtakin ah i ngaihsut kik a, i sut kik tak ciangin ah Jehovah in hong gumkhia hi cih min a pua Jesu kici tungah a kilam pawlpi hi a, amah bek Pasian ahihna tungah kinga in ah, amah bek Pasian ahihna a ki-up nading pawlpi tungah a kinga hi. Hih tawh kisai in ah Christianity a kici, Christian biakna i cih pen a bul koi pan a hong mengkhia hiam cih leh Judah mite ahih kei leh Israel mite tungtawn a hong mengkhia to, hong piangkhia hi. Thuhilhkikna lian 6 a neu 4na i et ciangin ah Israel mite hong ngai un. Eite Topa Pasian Topa khat bek ahi hi. Na lungsim khempeuh, na kha khempeuh, na pilna khempeuh, na hatna khempeuh tawh mah na um ding uh hi, na it ding uh hi ci-in na gen hi. Tua ciangin ah Judah mi khempeuh, Israel mi khempeuh tungah khangvai khangna kineih cikmah hun a, a neu pan a kipan mangngilh vet loh ding a, a vaikhak pen bang hiam cih leh Shema kici in ah, Hebrew te in ah Shema a cih pen amau mangngilh vet loh ding thupiak a cihna. Tua pen amau Shema ci in ah, a tom a lawhna amau Shema ci. Tua pen na lup ma un zong gen unla, na thawh ciang un zong gen gen unla, na lampai laitak un zong gen ding, na bang tungah zong suang ding, a sunglam ahi zongin, a pualam ahi zongin, tua ciang na talsuan-a zong nei ding, khutbua-a zong nei ding, na tate kiang zong gen gen ding a cih pen Israel mite in ah a mangngilh vet loh ding a thupiaksak penpen Pasian pen khat bek hi, Topa pen khat bek hi cih pen Israel mite i upna bulpi hi. Tua mah bangin ah Thuciam Thak ah Paul in na na kipsak hi. Korintu masa a lian 8 a neu 6na ah, Korin masa a lian 8 a neu 6na ah, a kihaih vet loh ding hi laitak a na gen hi, hong sim ni hi. Pasian khat bek ahi Pa sung pan na khempeuh piang a, amah bek adingin eite i om a, tua Pasian khat bek i nei hi. Topa khat bek hangin eite a kipan na khempeuh a pianna Jesu Khrist khat bek i nei hi. Pasian in pahtawina minthanna tangtawn tung ta hen. Tua bek tham loin Johan, nungzui Johan in ah, Johan masa lian 5 neu 20na ah Pasian pianzia pilvang takin na na gen hi. Johan masa lian 5 neu 20. Tua banah Pasian Tapa hong pai a, thuman thutak Topa i theih nadingin pilna hong piak thu zong i thei hi. Tua tham loin a Tapa Jesu Khrist ahi tua thuman Topa sungah i om hi ci-in i thei hi. Hih Topa in Pasian taktak ahi hi. Nuntak tawntungna zong ahi hi. Ka taneute aw, milimte na tang un ci. Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Ute naute, Pasian khat sanga a dang a tamzaw om hi cih pen milim biakna nam khat hi ci-in ah a na gen nuam hi. Tua ciangin ah Johan masa a lian 5 a neu 6 pan 8 i sim ciangin ah King James Version ah Tui le si tawh hong pai Topa in Jesu Khrist ahi hi. Tui bek tawh hi loin, tui tawh ahi zongin, sisan tawh ahi zongin a hong pai hi. Kha Siangtho in teci hong pang hi. Bang hiam na cih uh leh Kha Siangtho in thuman thutak ahi hi. Bang hiam na cih uh leh teci a pang thum ahi. Kha Siangtho, tui le sisante om a, tua thumte in pumkhat bek ahi uh hi ci-in ah Lai Siangtho dang khempeuh ah si tawh, tui tawh, kha tawh teci a pang thum na ci. Ahi zongin Lai Siangtho buppite lakah, a kiteite lakah King James Version bek in ah vantung a teci a pang thum om a, si tawh, thu tawh, Kha Siangtho tawh hi. Ci-in ah na gen hi. Hih Lai Siangtho pen a tang buppi in ah a kilaih tawm hi a, Greek Lai Siangtho sungah AD 1400 ma peuhmah in ah om ngei lo hi. Tua in ah Kawl Lai Siangtho zong King James Version pan a kigelh ahih manin, hih pen Pa tawh, Thu tawh, Kha Siangtho tawh ci e. King James Version a maw? ခမည်းတော်၊ နှုတ်ကပတ်တော်၊ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော် ci-in ah na gen hi. Tua in ah hih mun lian pen a tang buppi ah a laih ahih manin a notes te, a footnote sungah Lai Siangtho version tampi zongah na na kigelh a, a footnote sungah hih pen AD 1400 ma peuhmah in ah Greek manuscript a kici Greek Lai Siangtho sungah om nai lo hi ci hi. Tu in ah hih laitak tawh kisai-in Roman Catholic te i RC te i khut let, letsuai sa oh, a zat tangzang sungah a masa penpen ah Tothum kigawm Pasian i um hi ci-in ah tua a matna pen hih Lai Siangtho mun man hi. Tua tungtawnin ah a upna a paito hi a, Lai Siangtho sungah a om lo a kibawl tawm mun pen man in ah biakna dang khempeuh, Christian denomination khempeuh in tua zui in ah Lai Siangtho sang khempeuh kisin hi. Ute naute, tuni in ah leitung bup a om thumte zongin thu Thu-um lote zongin, Khristiante zongin, Khristian lote zongin, hoihtak na ngah zun. Johan a lian 8 a neu 32 ah, Pasian thuman thutak tawh kisuakta bek ding hi. Ahi zongin ahi laitakah Lai Siangtho sungah a om lo a kibawl tawm, vantungah Pa tawh, Thu tawh, Kha Siangtho tawh om hi cih manin ah Pasian thu-um om hi cih pen formula AD 325 kumin ah a kibawl tawm, tua tawh mi tampi tak kalsuan hi. Tua tungtawn in mit hong tawsak ahih manin hih thu hih ciang a kitung hi. Tua hi ciangin ah hih laitakah, a tawp a lamah hih thu pen a piang takpi mah hi ding hiam ci-in ah na um thei hiam? Lai Siangtho pen a khial theih lo Lai Siangtho hi ci-in ah a umte adingin sawltak khempeuh zong muangin ah up ding hi a, ama thuneihna le ama sungah kigelh khempeuh lunghiatna khat zong om lo-in ah a thupiang khempeuh i up ding a kilawm hi. Ahi zongin mi pawlkhat in ah Luka Lai Siangtho um napi-in ah Sawltak Lai Siangtho pen um lo sese pawlkhat om thei ve. Luka Lai Siangtho a gelhpa, Lungdam Lai Siangtho a thumna a gelhpa Luka mah hi. Hih Sawltak Lai Siangtho a gelhpa zong Luka mah hi. Tua in ah Lungdam Lai Siangtho a gelh Luka i gelh i up leh hih Sawltak thu zong i gelh, a gelh pen i up ding Pasian deihna hi ding hi. Hih laitakah pawlpi tampite le mi tampite in ah a thuguipi taktak le pawlpi pianna thuguipi pen pila khol lo-in ah a kianga a kisam khol lo a nepnawi teng, Kha Siangtho letsong cih khawng, limna lamna cih khawng, a tuamtuam teng pen kithupi lak in tua teng tawh lungkim in ah kibum bum in ah tua bangin ah a om tampi tak pawlpi le mimal tampi tak ki-om thei hi. Tua ciangin ah mi tampi in ah kitelkhial thei pen bang hiam cih leh, hih pawlpi pianna taktak a thubulpi um lo zaw in ah tua pawlpi pianna a hun sunga a piangte i thu a pawlpi sunga a kisamna banga a nungzui a, a kihilhna kikte pen tuate pen kilehlak hi. Gentehna in ah Efesa a lian 2 a neu 8 le 9 i sim tak ciangin hehpihna tawh gupna kingah hi, gamtat pha hang hi lo hi cih pen hehpihna bulphuh in ah the grace of God a kici hehpihna pen kibulphuh lo mahmah in ah tua pen kibullak hi. Pasian thugen minthang tampipi in ah gupna thu tentan a piak ciangin, ahih kei leh a gen tak ciangin Pasian hehpihna bullak lo mahmah in ah Sawltak lai pen, Sawltak bu pen halhsiah lianin hih laikhak teng bulphuh in ah Pasian hehpihna limgen mahmah hi. Efesa a lian 2 a neu 8 le 9 pen bang hangin tua ci thei hiam cih leh, Efesate pen AD 58 Paul in ah Apollo a kici Lai Siangtho siam mahmah, Pasian thu zong a hanciam mahmah, thugen zong a siam mahmah, a piang tulai pau le a dangnal a piangthak mahmah siam. Tua ciangin ah Johan masa a lian 5 a neu 6 pan 8 i sim ciangin ah King James Version ah Tui le si tawh hong pai Topa in Jesu Khrist ahi hi. Tui bek tawh hi loin, tui tawh ahi zongin, sisan tawh ahi zongin a hong pai hi. Kha Siangtho in teci hong pang hi. Bang hiam na cih uh leh Kha Siangtho in thuman thutak ahi hi. Bang hiam na cih uh leh teci a pang thum ahi. Kha Siangtho, tui le sisante om a, tua thumte in pumkhat bek ahi uh hi ci-in ah Lai Siangtho dang khempeuh ah si tawh, tui tawh, kha tawh teci a pang thum hi a ci. Ahi zongin Lai Siangtho buppite lakah a kiteite lakah King James Version bek in ah vantung a teci a pang thum om a, si tawh, thu tawh, Kha Siangtho tawh hi. Ci-in ah na gen hi. Hih Lai Siangtho pen a tang buppi in ah a kilaih tawm hi a, Greek Lai Siangtho sungah AD 1400 ma peuhmah in ah om ngei lo hi. Tua in ah Kawl Lai Siangtho zong King James Version pan a kilaih manin, hih pen Pa tawh, Thu tawh, Kha Siangtho tawh ci e. King James Version a maw, ခမည်းတော်၊ နှုတ်ကပတ်တော်၊ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော် ci-in ah na gen hi. Tua in ah hih mun lian pen a tang buppi a laih ahih manin a notes te, a footnote sungah Lai Siangtho version tampi zongah na na kigelh a, a footnote sungah hih pen AD 1400 ma peuhmah in ah Greek manuscript a kici Greek Lai Siangtho sungah om nai lo hi ci hi. Tu in ah hih laitak tawh kisai-in Roman Catholic te i RC te i khutlet, letsuai sa oh, a zattang zang sungah a masa penpen ah Tothum kigawm Pasian i um hi ci-in ah tua a matna pen hih Lai Siangtho mun man hi. Tua tungtawn in ah a upna a paito hi a, Lai Siangtho sungah a om lo a kibawl tawm mun pen man in ah biakna dang khempeuh, Christian denomination khempeuh in tua zui in ah Lai Siangtho sang khempeuh kisin hi. Ute naute, tuni in ah leitung bup a om thumte zongin, thum lote zongin, Christian te zongin, Christian lote zongin, hoih tak na ngai un. Johan a lian 8 a neu 32 ah Pasian thuman thutak tawh kisuakta bek ding hi. Ahi zongin hih laitakah Lai Siangtho sungah a om lo a kibawl tawm vantungah Pa tawh, Thu tawh, Kha Siangtho tawh om hi cih man in ah Pasian thum om hi cih pen formula AD 325 kum in ah a kibawl tawm, tua tawh mi tampi tak kalsuan hi. Tua tungtawn in mit hong tawsak ahih manin hih thu hih ciang a kitung hi. Tua hi ciangin ah hih laitakah, a tawp a lamah hih thu pen a piang takpi mah hi ding hiam ci-in ah na um thei hiam? Lai Siangtho pen a khial theih lo Lai Siangtho hi ci-in ah a umte adingin sawltak khempeuh zong muang in ah up ding hi a, ama thuneihna le ama sungah kigelh khempeuh lunghiatna khat zong om lo in ah a thupiang khempeuh i up ding a kilawm hi. Ahi zongin mi pawlkhat in ah Luka Lai Siangtho um napi in ah Sawltak Lai Siangtho pen um lo sese pawlkhat om thei. Luka Lai Siangtho a gelhpa, Lungdam Lai Siangtho a thumna a gelhpa Luka mah hi. Hih Sawltak Lai Siangtho a gelhpa zong Luka mah hi. Tua in ah Lungdam Lai Siangtho a gelh Luka i gelh i up leh hih Sawltak thu zong i gelh, a gelh pen i up ding Pasian deihna hi ding hi. Hih laitakah pawlpi tampite le mi tampite in ah a thuguipi taktak le pawlpi pianna thuguipi pen pila khol lo in ah a kianga a kisam khol lo a nepnawi teng Kha Siangtho letsong cih khawng, limna lamna cih khawng, a tuamtuam teng pen kithupi lak in tua teng tawh lungkim in ah kibum bum in ah tua bangin ah a om tampi tak pawlpi le mimal tampi tak kiom thei hi. Tua ciangin ah mi tampi in ah kitelkhial thei pen bang hiam cih leh hih pawlpi pianna taktak a thubulpi um lo zaw in ah tua pawlpi pianna a hun sunga a piangte i thu a pawlpi sunga a kisamna banga a nungzui a a kihilhna kikte pen tuate pen kilehlak hi. Gentehna in ah Efesa a lian 2 a neu 8 le 9 i sim tak ciangin hehpihna tawh gupna kingah hi. Gamtat pha hang hi lo hi cih pen hehpihna bulphuh in ah, the grace of God a kici hehpihna pen kibulphuh lo mahmah in ah, tua pen kibullak hi. Pasian thugen minthang tampipi in ah gupna thu tentan a piak ciangin, ahih kei leh a gen tak ciangin, Pasian hehpihna bullak lo mahmah in ah, sawltak lai pen, sawltak bu pen halhsiah lianin, hih laikhak teng bulphuh in ah Pasian hehpihna limgen mahmah hi. Efesa lian 2 a neu 8 le 9 pen bang hangin tua ci thei hiam cih leh, Efesate pen AD 58 Paul in ah Apollo a kici Lai Siangtho siam mahmah, Pasian thu zong a hanciam mahmah, thugen zong a siam mahmah, a piang tu lai pau le a dangnau a piang thak mahmah, lungdamna thu va gen hi. Sawltak a lian 18 en ding hiam? Sawltak lian 18 a neu 18 pan simsuk ni. Hong hi pen tam luan cin 24 pan sim ni. Sawltak 18 a neu 24 pan. Alexandria khuami Apollos kici min nei thuhilh siam Judah mi khat in Efesa khua a tung hi. Tua pa in Lai Siangtho siam a, Topa lam thu sittelin, sintelin, lungsim lawpna tawh Jesu thu a tel takpi a hilh hangin Johan baptaina thu bek a thei hi. Amah in kikhopna inn sungah lau loin thu a hilh hi. Priscilla le Aquila in ama thu a zak uh ciangin a sam uh a, Pasian ngeina thu a tel zaw in a hilh uh hi. Tua ciangin amah in Akhaia gamah pai a sawm ciangin, ute naute in tua lai-a om nungzuite in a tunsak nadingun vaikhakna lai a pia uh a, a hansuah uh hi. Amah in a tun ciangin hehpihna thupha tawh a umte, a um mite nakpi in a huh hi. Bang hiam na cih uh leh Jesu Khazih, Jesu Khrist in, Jesu in Khrist ahi hi cih thu Lai Siangtho tawh teltakin lak a, mite mai-ah Judah mite kam a nial hi. Piangthak mahmah, Lai Siangtho zong siam, zong Pasian thu um mahmah, Jesu Khazih thu pen tel mahmah, teltakin sin hi ci. Ahi zong laitakah ute naute, a kisel khat om hi. Sawltak lian 19 a neu 1 pan i simsuk ciangin, Apollos khua pen Korin khua a om laitakin, Paul in saklam gam a paisuak khit ciangin Efesa khua tungin nungzuite tawm a mu hi. Note na up khit uh ciangin Kha Siangtho na ngah uh hiam? Ci-in a dot leh, Kha Siangtho om hi cih thu kote in zak zong ka za kei uh hi, a ci uh hi. Paul in tua bang ahih leh kua min tawh na kibaptai uh hiam? Ci-in a dot ciangin, Johan baptaina ka ngah uh hi, a ci uh hi. Paul in, Johan in kei nung a hong paipa na um ding uh hi, ci-in mite kiangah genin, mawhna a kisik kik manun ah a baptai hi. Tua bang a cihna in Jesu ahi hi, ci-in Paul in a gen hi. Amaute in hih thu a zak uh ciangin Topa Jesu min sungah a kibaptai uh hi. Halleluiah. Topa in minthanna ngah tawntung ta hen. Amen. Paul in amaute tungah a khut a ngak khit ciangin Kha Siangtho in amaute tungah hong tung a, amaute in kamtuam pau thei in thu a hilh uh hi. Tua mite a kisim ciangin pasal 12 pha hi. Kha Siangtho ngahte kisim thei. A kibaptaite hong kisim thei. Ute naute, tuni-in ah leitungah kum 20, kum 30 i nuntak nading, kum 80 i nuntak nading, tawmvei bek i om nading, visa-te kisiau in, immigrant-te kisiau in ah, US i paina ngai zong, leitung mun tuamtuam ah i pai nadingin ah, passport zong kisiau in ah, tua bangin ah om a. Tuate ngah theih nadingin thupi sim mahmah in ah, hun tampi le sum tampi bei in ki. Ute naute, a bei ngei nawn lo ding mun a pai nadingin ah, I neu ngaihsut kha hiam, kidawm ding hiam, kingaihsun kik ding hiam? Leitung le vantung a bawlpa in ah aman hong piak kik nawn lo. Khatvei hong piak tawh eite tung hong vaikhak pen ama i deihdan i telkhelh leh ama deihna bangin ah ama kiang kitung khol lo ding hi. Galatia lian 1 a neu 8 i sim tak ciangin ah Paul in ah Nomau kiangah kong hilh uh lungdamna thu lo ngal a dang lungdamna thu kote ahi zongin, vantung pana hong pai vantungmi khat ahi zongin hong hilh mi in hamsiatna thuak ta hen. Na sansa uh lungdamna thu sim loh lungdamna thu a dang mi khatpeuh in hong hilh leh tua mi in hamsiatna thuak ta hen ci-in ka cihsa bangin tu-in ka ci kik hi. Topa na telsiam ding thupha hong pia ta hen. Amen. Hi lai. Tua ahih manin ah lungdamna thu Paul in kote hilh lungdamna thu a cih leh na sansa uh cih lungdamna pen bang hiam cih pen thupi mahmah ding hi. Ute naute, tuni na sansa uh lungdamna i cih pen Paul te hilh lungdamna thu koi uh hiam? Korintu masa a lian 15 a neu 1 pan 4, a neu 3 pan 4 sim tak ciangin ah, ute, Korintu masa a lian 15 a neu 1 pan 4 siang. Ute naute aw, note kiangah kong hilh ngei mah bangin na san uh a na bel uh lungdamna thu kong zasak kik ding hi. Tuma a kong hilh thu in na mawhna a mawkna hi ci loin umin na lungkip uh leh tua thu hangin gupna na ngah ding uh hi. Ka ngah bangin note kiangah ka hong gen masak thu in Lai Siangtho sungah kigelh mah bangin Khazih in eite mawhna tang ding sihna thuak hi. A kivui khit ciangin Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin ni thum ni-in a thokik hi. Paul hilh lungdamna thu i cih pen Jesu Khazih eite tangin si, kivui, thokik lungdamna thu va gen hi. Sawltak a lian 18 en ding hiam? Sawltak lian 18 a neu 18 pan sim suk ni. Hong dei pen tam luan cin 24 pan sim ni. Sawltak 18 a neu 24 pan. Alexandria khuami Apollos kici min nei thuhilh siam Judah mi khat in Efesa khua a tung hi. Tua pa in Lai Siangtho siam a Topa lam thu sintelin lungsim lawpna tawh Jesu thu a tel takpi a hilh hangin Johan baptaina thu bek a thei hi. Amah in kikhopna inn sungah lau loin thu a hilh hi. Priscilla le Aquila in ama thu a zak uh ciangin a sam uh a, Pasian ngeina thu a telzaw in a hilh uh hi. Tua ciangin amah in Akhaia gamah pai a sawm ciangin ute naute in tua lai-a om nungzuite in a tunsak nadingun vaikhakna lai a pia uh a, a hansuah uh hi. Amah in a tun ciangin hehpihna thupha tawh a um mite nakpi-in a huh hi. Bang hiam na cih uh leh Jesu Khazih, Jesu Khrist in, Jesu in Khrist ahi hi cih thu Lai Siangtho tawh teltakin lak a, mite mai-ah Judah mite kam a nial hi. Piangthak mahmah, Lai Siangtho zong siam, zong Pasian thu um mahmah, Jesu Khazih thu pen tel mahmah, teltakin sin hi ci. Ahi zong laitakah ute naute, a kisel khat om hi. Sawltak lian 19 a neu 1 pan i simsuk ciangin Apollos khua pen Korin khua a um laitakin Paul in saklam gam a paisuak khit ciangin Efesa khua tungin nungzuite tawm a mu hi. Note na up khit uh ciangin Kha Siangtho na ngah uh hiam? Ci-in a dot leh, Kha Siangtho om hi cih thu kote in zak zong ka za kei uh hi, a ci uh hi. Paul in tua bang ahih leh kua min tawh na kibaptai uh hiam? Ci-in a dot ciangin Johan baptaina ka ngah uh hi, a ci uh hi. Paul in Johan in, "Kei nungah hong paipa na um ding uh hi," ci-in mite kiangah genin, mawhna a kisik kik manun ah a baptai hi. Tua bang a cihna in Jesu ahi hi, ci-in Paul in a gen hi. Amaute in hih thu a zak uh ciangin Topa Jesu min sungah a kibaptai uh hi. Halleluiah. Topa minthanna ngah tawntung ta hen. Paul in amaute tungah a khut a ngak khit ciangin Kha Siangtho in amaute tungah hong tung a, amaute in kamtuam pau thei in thu a hilh uh hi. Tua mite a kisim ciangin pasal 12 pha hi. Kha Siangtho ngahte kisim thei. A kibaptaite hong kisim thei. Ute naute, tuni-in ah leitungah kum 20, kum 30 i nuntak nading, kum 80 i nuntak nading, tawmvei bek i om nading, visa-te kisiau in, immigrant-te kisiau in ah, US i paina ngai zong, leitung mun tuamtuam ah i pai nadingin ah, passport zong kisiau in ah, tua bangin ah om a. Tuate ngah theih nadingin thupi sim mahmah in ah, hun tampi le sum tampi bei in ki. Ute naute, a bei ngei nawn lo ding mun a pai nadingin ah, i neu ngaihsut kha hiam, kidawm ding hiam, kingaihsun kik ding hiam? Leitung le vantung a bawlpa in ah, aman hong piak kik nawn lo, khatvei hong piak tawh eite tung hong vaikhak pen, ama i deihdan i telkhelh leh, ama deihna bangin ah ama kiang kitung khol lo ding hi. Galatia lian 1 a neu 8 i sim tak ciangin ah, Paul in ah, nomau kiangah kong hilh uh lungdamna thu lo ngal, a dang lungdamna thu kote ahi zongin, vantung pana hong pai vantungmi khat ahi zongin hong hilh mi in hamsiatna thuak ta hen. Na sansa uh lungdamna thu sim loh, lungdamna thu a dang mi khatpeuh in hong hilh leh, tua mi in hamsiatna thuak ta hen, ci-in ka cihsa bangin tu-in ka ci kik hi. Topa in a telsiam ding thupha hong pia ta hen. Amen. Hi lai. Tua ahih manin ah lungdamna thu, Paul in kote hilh lungdamna thu a cih leh, na sansa uh cih lungdamna pen bang hiam cih pen thupi mahmah ding hi. Ute naute, tuni na sansa uh lungdamna a cih pen, Paul te hilh lungdamna thu koi om hiam? Korintu masa a lian 15, a neu 1 pan 4, a neu 3 pan 4 sim tak ciangin ah, ute, Korintu masa a lian 15, a neu 1 pan 4 siang. Ute naute aw, note kiangah kong hilh ngei mah bangin, na san uh a na bel uh lungdamna thu kong zasak kik ding hi. Tuma a kong hilh thu in, na mawhna a mawkna hi ci loin umin na lungkip uh leh tua thu hangin gupna na ngah ding uh hi. Ka ngah bangin note kiangah ka hong gen masak thu in, Lai Siangtho sungah kigelh mah bangin Khazih in eite mawhna tang ding sihna a thuak hi. A kivui khit ciangin Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin ni thum ni-in a thokik hi. Paul hilh lungdamna thu i cih pen, Jesu Khazih eite tangin si, kivui, thokik. Hong deih ding. Tua manin tuni-in ah i tawh, ni tawp ni ciang a i tun nading mun pen vangam ahi zongin, hell gam ahi zongin, a hun tak ciangin ah ni khat zan khat thu in ah na khel thei tuan kei ding a, ahi zongin tuni tun mahmah ahi zongin ah na tunna, na utna mun peuhpeuh pen a lampi tu mahmah in zong na khel thei hi. Tua manin ute naute sanggamte aw, tuni-in ah sih tawntungna ut zaw na hiam? Ahih kei leh nuntak tawntungna ut zaw na hiam? Hihte i teel theih nadingin ah nang le kei Topa in i nuntaknate leitung hong hawi lai hi. Pentecost ni cih pen ni 50 ni cihna hi a, an lak pawi, Topa Jesu hong sih zawh, A thawhkik zawh ni 50 pawi ni in ah Pentecost ni hi a, tua ni pen leitungah pawlpi hong piankhiat ni hi. Tua pawlpi piankhiatna ni mah bangin a pawlpi piankhiat dan nang le kei a dia kibat kei leh a mawk nai ding a, tua banga ahih leh vantung dongah pai ding hi a. Lei Jerusalem pana piangte van Jerusalem ah paisuak ding a, America gam khawnga thu kibawl tawmte a zuite America a ciang bek mah tung ding hi. Lei Jerusalem pana kipan thu tawh pah piangthakte van Jerusalem dong tung ding hi. Topa na telsiam ding le thupha a sang thei ding vekin ah a ngaiza khempeuh in thupha Topa hong piaksak ta hen. Amen. Topa na a khang a khang in a kansiam ding le a tawntung a Topa a dia nungta dingin Topa in thupha hong pia ciat ta hen. Lungdam ei. A kizang thei nuntakna ka suahna mun Topa in thupha hong piaksak ta in. Tunin ka maingat ding uh Topa tuni-a an nek dingte zongin hih na bawlna khempeuh ah ka sung ka lau tawh kituakin na minthanna an teng suaksak ta in. A piakhiate in zong Topa aw, nangma minthanna le amaute ading thupha ngahna an teng suaksak ta in. Na khempeuh na hehpihna lungdam ko in, Jesu na min ah nangma khut ah kong kiat Topa siang. Amen. A kizang thei nuntakna ka suahna mun Topa in thupha hong piaksak ta in. Tunin ka maingat ding uh Topa tuni-a an nek dingte zongin hih na bawlna khempeuh ah ka sung ka lau tawh kituakin na minthanna an teng suaksak ta in. A piakhiate in zong Topa aw, nangma minthanna le amaute ading thupha ngahna an teng suaksak ta in. Na khempeuh na hehpihna lungdam ko in, Jesu na min ah nangma khut ah kong kiat Topa siang. Siamah Mangnu in ah Pentecost ni-a an hong thuksak seuseu ahih man nakpi takin kilungdam mahmah hi.